Ketinggalan. Nah, itu. Geus mau nganu ieu. Tina aya karakan saeutik. Nah, ini. Cukup boleh. Oke teman-teman, sekarang gue ini mau persiapan ngendong nih. Gue ditemenin sama Bang Ari, sama Bang Pana nih. Mungkin perjalanan kita kurang lebih 2 jam. Ini kita udah persiapan. Yuk, kita siap-siap aja berangkat. Oh, teman-teman, kita mau berangkat nih, karena perjalanan jauh juga. Oke dah, kita lanjut. Siap-siap. Alhamdulillah teman-teman, gue udah nyampe nih. Kemalaman, jalannya gue macet banget tadi. Ongkok tadi gue berangkat jam 4 apaan. Perjalanan 2 jam lebih, jalan macet banget. Noh, tendanya udah gue diriin noh. Teman-teman gue lagi pada ngaso tuh. Yang lain lagi pada nyari kayu. Ntar kita mau ngadain kegiatan sampai besok pagi teman-teman. Dan tempatnya sebelumnya gue udah pernah kemarin teman-teman. Lagi kemarin-kemarin itu tuh. Gue sekarang malamnya nih, gue nyaba kemarin nih, mengundur ngendong gitu. Lagi masak air dulu buat nyeduh kopi. Oh, tenda gue udah jadi noh. Nyok kita tempo nyok. Nyok sini teman-teman. Halo. Tuh. Lu 2 tenda emang ya? Iya. Tadi cuma kita nggak bikin videonya karena repot ya. Udah pak gerobok belum bikin 2 tenda teman-teman tuh. Alhamdulillah udah diri tuh. Oh, buat tidur lumayan dalamnya tuh. Nah, satu lagi nih kita muat berempat di sini tuh. Iya, enak banget emang ya. Enak banget, gumpal-gumpal muat berempat tuh. Alhamdulillah dah udah jadi. Aman dah tuh teman-teman buat ngendong kita di sini tuh. Iya, gumpal-gumpal kayak belatung di dalam. Kayak belatung. Emang rencananya abang mau ngapain nih rencananya nih? Rencananya nih gua sekarang mau bikin makanan nih buat kita makan malam. Udah lapar banget bang saya. Lapar banget dari tadi udah siang belum makan. Pantes kayak perut terbekan aja nih. Temen gua tadi noh pada ayab-ayaban ke sono gelap banget loh nyari kayu. Ah, siapa noh yang ke sono? Bang Jaja. Bang Jaja ya? Bang Jaja sama teman-teman noh ke sono tadi. Jaja Miharja. Orkes kali ah. Beda. Tuh teman-teman, gubuk gitu. Ini kalau lampu ya dimatiin ya, ya pokoknya kejumbleng bener. Kejumbleng banget nggak kelihatan. Gigi juga nggak kelihatan gigi. Gigi doang kelihatan. Bang Ari lihat noh, nah, kelihatan pisan noh. Pada ngegelemek kayak. Suasananya teman-teman kebetulan ya di sini mah emang namanya dekat gunung atau ya. Apa namanya dingin bener ini tuh. Sunyi emang ya. Sunyi dari dingin suara tenggeret tuh. Nah ke sono kan sawah udah ngublak-ngablik noh. Ntar pagi-pagi rencananya kita mau nyari bahan makanan di sini teman-teman yang bisa kita olah gitu teman-teman. Wah. Oh, masak air tuh. Kita buat seduh kopi, masak masih kita gantung. Nah, teman-teman lihat tuh. Teman-teman gue malam-malam pada nebang kayu, mana gede banget tuh. Kayak gini, buat kayu bakar buat kita ntar ngeliwet teman-teman. Ini manaan bang ya? Di ujung sana. Ujung pojok. Buset, mana nggak ngajak-ngajak. Oh, sono lo katanya jauh bener. Pantesan gue implong nggak kelihatan pisan, tinggal kelihatan lampunya doang. Itu gede banget kayaknya ya. Oh, gede banget ini mah kalau bikin balok mah dapat 2 biji mah. Kayu apa? Kayu gonjing teman-teman. Kering bener loh. Oh. Teman kita satu lagi no, Bang Jaja no, kita sono, kita samperin teman-teman. Nyok. Nih kita malam-malam di pinggiran sawah nih teman-teman. Bang, ini ngapain nih? Beras lah. Oh teman-teman, cuci beras. Yang ngeliwat lagi. Kita ngeliwat lagi teman-teman. Wah elah elah. Mantap bener dah, mana banyak bener nih mah. Dicuci dulu bang itu? Iya. Cuci dulu biar bersih ya. Benar. So, kira-kira berasnya berapa liter tuh? 2 liter ini. 2 liter. Nah, tuh ukuran air semana tuh? Pasnya kira-kira segini? Nih, setengah nih. Oh, nah, berarti seruas lebih dikit segini teman-teman. Jadi pas tuh ntar nasinya apa namanya akas. Kentongnya buat tangis. Teman-teman, karena gua kemalaman tadi ya, jadi apa adanya aja kita ngeliwat sama makan mie aja tuh lauknya. Itu gua udah sumbrah banget kita mah. Kalau nggak kemalaman tadi kita nggak nyari bahan makanan di sini. Pojokan sana noh, masih galak banget. Biasanya ada. Besok pagi dah kita terusin ya. Ikan. Oh teman-teman, ngeliwat sama segadong. Kalau kata gue mah, cuma segentong kayak gini banyak banget. Aduk-aduk dulu bumbunya tuh. Bumbunya ada serai. Ada ini hasil alam kita ngambil di kebun sono. Terusnya ini ada bawangnya, cabai merahnya. Kita taruhin penyedap rasanya sama anu tadi apa namanya dong? Minyak gorengnya. Tujuannya biar agak lengket teman-teman. Oh, kita aduk-aduk biar rata. Ini kuahnya kok udah gurih. Mantap dah, aduk-aduk. Geus mau nang ieu. Tina aya karakan saeutik. Ini nah. Ah, teman-teman, ini kita sekalian masak nih, mumpung ada tim jajak alam yang ngajakin tidak camping di sini katanya kan. Langsung sekalian ke silaturahmi. Juga Bang Adin yang ada di sana tuh, saung. Bang Adin di sana ya? Iya. Oh, iya. Kita sama teman nyiapin nasinya dulu. Ini sih apa nasi liwet ya? Iya, nasi liwet nih. Insya Allah mantap nih. Wih, mantap kalau udah percaya kalau buatan aja mana makan nampol banget buatannya. Enak banget. Teman-teman, ngegoreng ikan asin. Ikan belah-belah tuh, ikan bandeng. Nih, nasinya udah matang, kita nungguin akas dulu. Kalau kata gue mah akas gitu. Wah, kita ngeliat deh, ngebul banget ya. Wah, teman-teman, belum matang. Oh, bumbunya mantap bener. Wis, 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 wis. Nah, teman-teman, suasana di alam ini ya, wah, udaranya sejuk banget nih. Udah gitu ya, emang masih alami banget tuh, pinggir sawah gua tuh. Di sini juga suara jangkriknya kedengeran banget tuh. Wah, mantap bener lah. Suara ikan. Jadi kita menyatu banget sama alam di sini. Kita ngendong di kebun tuh, bareng-bareng sama sahabat kita semuanya tuh. Bang Jajak sama temen-temennya tuh. Paling lewat. Jarang-jarang ini kita. Bang Jajak, kalau hujan di sini bagaimana kalau malam nih biasanya? Hah? Kalau hujan? Biasa hujan tuh. Kalau Gitu ya? Iya. Kalau hujan mah kali kita di sini bisa kelebu kali. Banjiran. Kalau hujan momennya lebih enak biasanya ya, ya, ya. Iya, benar. Buset, panas bener. Cukup boleh. Kita taruh aja minyak. Oh teman-teman, nasi liwet kita udah mateng. Campuran apa aja dah. Ada mie tuh. Aduh wangi banget. Oh, ikan asin tuh. Biasa teman-teman, sebelum kita makan kita berdoa dulu. Ya teman-teman, kita berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Amin. Ayo teman-teman, sini kita makan nih. Tuh, ada ikan belah-belahnya tuh, ikan asin favorit. Ada mie keritingnya. Ayo kita makan, ah. Semuanya. Bismillah. Ini nasi liwet buatan Bang Jaja nih. Wah, teman-teman. Rasanya mantep bener nih nasi liwet buatan Bang Jaja nih. Wah, tuh. Udah gitu ya. Udah malam banget nih. Udah mau jam 11. Udaranya juga makin dingin aja, teman-teman. Suasana lapar, udara dingin, wadah makin lahap aja. Teman-teman, suasana kebersamaan lah mantap banget dah, keluargaan banget tuh. Jarang-jarang kita makan begini tuh, teman-teman. Ngeriung. Tadinya mah gua mau makan di depan tenda sono, karena kagak muat, mendingan di sini nih di saung. Tempatnya legaan nih, enak banget baliknya tuh. Bagaimana Bang rasanya nih? Masakannya nih? Mantep, mantep. Mantep. Ada asin asin ini. Bumbunya gimana bumbunya? Gini, asin-asin sedep ini. Oh, gitu? Iya. Udah gitu pakai ikan asin ya? Cocok banget udah. Udah kedingin-dingin ini. Minum, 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 minum. Bang Adin, berarti ini kegiatan kita puncaknya makan-makan ya? Besok lanjut lagi ya? Ya, kita makan bersama nih. Karena kita kemalaman. Kemalaman, teman-teman. Malam jauh juga. Di sini juga sahabat-sahabat kita, sahabat-sahabat dari Bang Jaja, gue udah nunggu ya Bang ya? Udah siang kayaknya. Udah siang. Iya, udah standby di sini. Kita nggak mau datang kayaknya. Kejauhan kita ya. Sampai bosan katanya. Sampai tidur-tidur, Mas. Sampai tidur-tidur. Lumayan perjalanannya. Apa, lumayan jauh juga, udah gitu macet lagi. Iya. Udah makin lama aja dah. Tolong dimaafin dah teman-teman ya. Asin ya, ikannya. Mantap banget teman-teman. Buatan koki kebon. Udah habis tiga. Terusin. Udah begak terus gitu kok. Aduh. Ada. Ngelegek-ngelegek udah. Mantap. Mantap ya? Mantap banget. Ah, minum, Pak. Iya. Ini gelasnya. Oh, serai lihat kayak gini tuh, lihat. Bisa kebon, serai taruhin. Berarti kelak ini kita udah acara tidur doang udah Bang ya? Tinggal tidur doang dah. Makan, udah kenyang, kita tidur ya teman-teman. Iya. Ya. Besok lanjut lagi ya. Besok pagi kita bangun lagi dah, kita kegiatan lagi dah. Kita nutur bahan makanan juga dah di daerah sini tuh. Jajak. Lah itu rumah makan dibejekin semua. Iya. Enak banget, Mas. Oke teman-teman, gua tutup aja kegiatan gua karena udah pada ngantuk noh, udah pada capek noh. Udah malam banget, udah jam 11.30. Tadi lagi makan mah cepet banget tuh. Udah gua tutup aja dah. Udah ngantuk banget deh. Tuh. Oke, gua tutup aja dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, mau tidur dulu ah, udah malam. Masuk, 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 masuk.